Dragi moji, zakon privlačnosti, evo da vam dam jedan primjer kako to funkcionira u negativnom. Znači, moj šef kaže meni prije 1-2 tjedna, kaže, kakve sam ja sreće, sad će njih bar 3 biti bolesno. I kakve je sreće bilo, ne da ih je 3 bilo bolesno, nego ih je 4 bilo bolesno. I onda on, znači, planira ići na godišnji u New York. I on meni kaže, sad ćeš ti vidjet, ja kakve sam sreće, kaže, tjedan dana pred New York ću strgat nogu. Dragi ljudi, zove on mene tjedan dana prije nego što ide na godišnji. Kaže, znaš šta se dogodilo? Rekao, šta? Kaže, strgo sam nogu. Ma rekao, zezaš. Kaže, ne, stvarno, strgo sam nogu. Tako da, ja sam se toliko smijala. Ja kažem, jel si ti čovječe svjestan da si ti ovo sam sebi napravio? Kaže on, ja ne znam kakve sam ja sreće. Znači, on je čovjek ko ne vjeruje u te zakone privlačnosti, ali ovo je za mene dokaz da sve što kažeš da ti se može desiti. Ja sam znala kao, 15-16 godina kad sam bila, jednom sam rekla, jao što već dugo nisam povraćala, znači sutra dan sam ja odmah povraćala, ne samo ja, nego i mama, mi smo to jednom bili tako iz gluposti rekli i stvarno nam se to dogodilo. Zato stvarno pazite šta mislite, pazite šta izgovarate da vam se ne bi ostvarilo. Budite dobri, uživajte!